Om Swastiastu. Puastan titiang ni Kadek Dinda Febri Astuti dari kelas 10 MIPA 3. Margerani oleh Wayan Rugagnataran. Deriki titiang nguntul ngebiosang yeh mata. Kangen manah titiang ngan tenang. Tugu para pahlawane sami. Mejejer ngebekin tegalan. Pahlawan sanitan medue pambre. Nyikiang raga melane negara. Ni calang meseh jagi mewali. Nyajah gumin iraga. Duk punika warsa. Siu sanga petang dasa lima. Jagat Indonesia sampun mahardika. Truna-truni dados pamujuk. Sekadi Satria Wira nangkepin meseh. Pejah ring rananggana. Punika kesengguh pahlawan. Kasub maguk jagat iraga. Sawireh mahardika saneka tuju. Sampun ka ucapang sajeroning lambe. Kagenahang ring ati soang-soang. Sekadi mesumpah sareng sami. Mati melanin negara. Tan eling ring pianak somah. Arte berana matumpuk-tumpuk. Sami ngungsi genah ngerayanang gelar. Ring alas madurgama. Ngetohang urip sareng sami. Padem wiadin katun patah. Manahe sampun masih kiang. Om Santi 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 Om.